Қызметте жүріп жатыр. Сіздің берген тәрбиеңіз, тәлім тәрбиеңіз бізге жастарға деген өнеге. Енді бүгін қарттар күні, қарты бар үй қазынасы бар дейді. Сондықтан да сізді ата құттықтауға келдік. 20 жылдық мынау ненің ардагерлердің 20 жылдық көз белгімен құттықтасақ рұқсат етіңіз. Bata bereyim, kollarında sayınlar, altında turgan balalarım, Amin. batamda kabul alınlar. Abay mene muhtarday, bilimde adam bolunlar. Ataların jambılday, berinde yüzüge tolunlar. Amin. Evliye Allah ondasın, evliyeleri koldasın. Bu türlüm nesibim, bağdavliyatın kurnasın. Kıdır botun yoldasın. Hayırlıdan kılıçtan, tarkan yerde koldasın. Yeleman kalıktan sorup, buna hizmetlerin her vakti yukarıda büyükte görünüp etmeyilayın. Ya kalsın, kabına öyle kalsın, ağzında kulda yine çok yere verindireyinlayın. Sizleri çok olsun, kut basar, aman basın. Can yolların baktı, beraman basayın. Amin.